Cov phooj ywg na, rov mus tsa kauv na. Yog tuaj mus tsa kauv na, caum kauv na. Peb tuaj pais seb tsa puas laib kauv cas na. Pom ib tug kauv tshiab tshiab nyob tod, mus taug seb puas sawv na. Tawm lawm, tsaug tawm qhov rau tim no lawm. Aub twb raws puag tim no, nyob lub qab zeb ces peb tsis ntsaws, tawm khiav. Cov phooj ywg na, tsaug tod na, tab sis ntsia kab kom ncaj hauv. Qhov no tsaug. Tsis tawm lawm. Peb tsis tua ib pliag, tab sis tua los mus lauj tsis laib. Npaum laj kawg tab sis ob tsis tawm os. Qhov lawm, ploj. Cov phooj ywg, tsaug nyob hauv na, tsis deb hauv kiag xwb na. Qhov dawb dawb nram no na. Aub twb tom tom, aub twb tsawv tsawv. Ob tug. Tua dhau tod mas tua. Hiav daj yog, hiav daj mas ob teg taub ntswg. Sab li. Thaiv txoj pub mus lawm. Rov qhov ua los rau yuav ua cas mas ua. Rov qab nkag qhov dua lawm cov phooj ywg lawm. Yawg khawb ho, yawg khawb ho, yawg nram no npaj ntaus, ho kuv npaj thaij nej saib xwb cov phooj ywg. Mas peb twb ua nkag qhov ntau lwm muaj dim tsis xam qha li. Nkag plaub lwm lwm no. Ua heev, dhau tsis tau qhov ko li. Nej twb xauj tsis pom los? Niag aub rov qab nkag hauv yog. Niag koob uas tau rho lawm, koob qhov ntswg. Ub, yog tsis tau mas twb mus tob. Tes taub ntswg, qhov taub ntswg. Ces yawg hauv nab ntawd khawb seb zoo cas lawm. Yawg khawb muab taub hau rau yawg na. Tsis tau. Tos kiag lub niag tom no ces lawv ces ua hij hij huaj huaj ntawd xwb cov phooj ywg. Qhov tsawv hwm twb zov ntawd ces neb khawb tom neb. Tej zaum lub qhov tuag pem os. Yawg yuav tua lawm. Tua lawm, yawg twb muab tua twb tsis nco qab thaij thiab tam tseeb. Npliam raug na, raug na. Ua twb yog ua koj tsuav tseg yawg ua ib pliag dim thiab. Npawg Pob Lis hu cov ab koj los nram no npawg Pob Lis. Los ze tiag tiag li. Rov qab nram qub qab tiag nkawd. Cas lub qhov twb muab ntsaws nram no cas los lawm na. Yog kuv tsheb tsis muaj qhov muag thiab. No mas lawm, peb cov ua, peb tsis muab phais no peb tsis muab tsuav kiag ces tsuav ib tog zus tuaj. Yog rab no yog tua ntseeb nraum kev twb tsis nrov. Rov qab ua ua loov ke tas mas rov qab plag. Ntseeb tu nrho ob yam thiab yog. Ev no xwb. Qab tiag tiag. Ntim kiag hauv hnab no cov phooj ywg na, ces yuav mus na. Yawg no yog tus ev no, yawg no yog tus yuav taub hau na. Kuv kuv lab kiag ces mus tsev na cov phooj ywg na. Pais zom zaws li no na. Mus tsev, peb ces mus tsev no no, lawm tiaj lawm zaus na mam li ho tuaj caum dua rau peb sawv daws saib dua na.